Selamat datang kami ucapkan kepada seluruh rombongan Bako jo Baki sarato anak si Kumbang. Iyo juo bakecek urang. Sarancak iko malah ladang. Lalang sahalai dak basuo. Sarami iko rombongan Bako nan datang. Gamanglah kami nan manarimo. Dietong kilek jo piobak. Bundo kanduang alah malenggang. Disosok alai jo silek galombang. Tando urang Minang baralek gadang. Kami bukanlah mamancak-mancak di tangah labuah. Kami hanyolah mandirikan adaik Minang nan jo pusako. Sairiang balang jo barabah, barabah tabang, balang mandi, pucuak cimpago urang patah. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kambali, ampun jo rela kami mohonkan. Salam tatunjuak ka undangan, salam tatunggang ka nan baanjuangan, sarato jo salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Tinggi karambia nan sabatang, rancak digantuang alam bego. Nan di hilia kini alahnyo datang, nan di mudiak alahnyo tibo. Tadanga amai jo ipa bisan datang kamari. Bakukuak ayam jantan di dalam rimbo. Murai di dalam kicau bakicau. Kasadonyo alah iko. Tantang di hari nan kapatang, kok jauah surek alah dilayangkan, kok dakek panggilan alah tibo. Tantang di hari nangko, kok bulan, bulan tarang, kok bintang, panarang cahayo. Nan ditunggu alahnyo datang, nan dinanti alahnyo tibo. Sanang taraso di dalam ati, sajuak bak raso dikiro-kiro. Alah patang harinyo kini, alah kambang bungo pitilo. Indak takiro sanangnyo hati, amai anak daro alah nyo tibo. Buruang nuri jo buruang gagak manari-nari di ateh batang. Siriah manari, pinang galak, dek mancaliak amai alah datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Ihdinas siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang terhormat, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Bundo kanduang limpapeh di rumah nan gadang, sarato urang sumando capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruah, ringan tangan indak pamacah. Yang terkhusus, kedua pengantin yang pada hari ini melangsungkan acara resepsi pernikahan, semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Dan yang dimuliakan hadirin hadirat, para tamu undangan yang berhadir pada sore yang berbahagia ini, dan juga kepada rombongan Amai, Bago, dan juga Bapak yang pada hari ini melangsungkan dalam acara resepsi pernikahan kepada kedua pengantin. Malapeh urang di muaro, dapek lauak talang karang. Sanggar Seni Pituah Urang Mudo yang beralamat di Bancang Talang jo Sungai Talang. Sanggar Seni Pituah Urang Mudo ini merupakan sanggar seni tradisional yang didirikan oleh Ikatan Remaja Masjid Nurul Hasanah dan juga para pemuda-pemudi yang ada di Kejorongan Kaba Selatan, Bancang Talang, dan juga Sungai Talang. Sanggar Seni Pituah Urang Mudo ini menyediakan silek galombang, tambua tasa, randai, tari pasambahan, tari indang, marawis, dan masih banyak kegiatan-kegiatan yang lainnya. Sanggar seni ini dengan mengadakan acara dalam bakampuang dan juga dalam adat istiadat dan juga dalam keagamaan. Hei.